Estoy dando mis viveritos para hacer una sopa. Ahí lo que yo tenía era herramientas, como yo le digo, o sea, los dominicanos entienden el pico y pala. En un paquete, y ahí tengo una chuleta, y de eso que voy a hacer la sopa. Porque, señores, está lloviendo, que ustedes lo quieren saber. Entonces, sí, tuve que salir a comprar los víveres que me faltaban algunos. Y eso es lo que voy a hacer, una sopa. Con un poquito de arroz blanco, un aguacatico, y mejor de ahí se daña. Ustedes dirán, Odali, pero tú no sales de la cocina. Señores, esta es la vida de nosotras, las amas de casa. Ya estoy en la zanahoria, ¿verdad? Ya yo pelé la uyama. Ay, mi gente, mire, ya estos lentes es por la mitad que están. Miren. Pero el jueves vamos a pedirle a Dios, ¿verdad? Que ya todo se normalice y que todo pase bien. Para yo el jueves ir a la óptica. Yo iba a ir hoy, de verdad que sí. Pero como anda, ¿verdad? Por ahí, como anda, ¿cómo que le llaman? Ay, Dios mío, se me olvidó. Franklin. Como Franklin anda haciendo de la suya, no pude ir hoy, pero el jueves, si Dios me lo permite, voy a ir. Dando mi zanahoria. Aquí tengo guineo verde. Esto es una yuca. Esto es yuca. O malanga, como le dicen, creo que en Cuba, por ahí. Entonces, tengo también harina de trigo, que a mí me gusta hacerle bollitos de harina de trigo a la sopa para que me quede más, como más espesa, y no sé, porque no me gusta esa sopa que hace la gente de la mía. Y por aquí tengo papa. Quiero echarle muchos vegetales, señores. Zanahoria, la uyama está bonita para que me quede con un color. Ustedes saben, nítido. Hola, chicos. Toma, Nauli. Yamí, dale una misa a él. Ellos se quieren comer la zanahoria. Señores, aquí como que no se ve muy claro. Déjenme abrir esta ventana. Es que ustedes saben, estamos no se ve muy claro, pero es un día de lluvia. Día de lluvia. Día de lluvia. Señores, vamos a pedirle a Dios Franklin no deje ninguna consecuencia que haya que lamentar. No sé, tengo que ver la noticia porque por ahí hay gente que dice que va a pasar en la noche, otros de mañana, otros de la madrugada. Yo en realidad no sé, porque no estoy bien informada. Tengo que ahorita informarme, a ver. Saben, hay que estar informado porque es que uno nunca sabe. Es mejor uno informarse. Entonces, ya mire, tengo por ahí, ese pico y pala está sazonado. Eso que yo le puse ahí, eso fue, ese de que pierna de cerdo, ese de la parte delantera. No, vete para allá. Ese no, que anda por ahí fuñendo. Entonces ahí ya tengo mis víveres, ¿verdad? Voy, mi amor, las viandas, como dicen. Ya está por ahí. Entonces ya ahora lo que voy a poner esto a sofreír. Para ir, ahí tengo la harina, después hacer los bollitos. Y así es que está. Se ve bonito, ¿verdad? Ay, lindo va a estar cuando no lo estemos comiendo. Bueno, ay.
Ya esto está tomando forma. Todo eso, esa verdura. Me gusta echarle malagueta porque le da un saborcito y un olorcito bien rico. Entonces, ya lo que hay que esperar es que se espese. Y echarle su caldito de pollo, su sopita, ustedes saben. Entonces después yo le saco todo eso porque ya eso aportó el sabor que iba a aportar. Entonces ya eso yo se lo voy a estar sacando. Voy a poner un poquito de arroz en lo que mi sopita se espesa. Y así sucesivamente. Pero eso huele de rico, sabroso. Yo la puse ahí en la olla de presión porque es el envase más grande que tengo para hacer sopa. Entonces, ustedes saben que esa uyama, ay, no me le dio color. Tuve que truquear la sopa. ¿Cómo así, Odali? ¿Cómo truquearla así? Le agregué un poquito de... todas me enseñarles. Miren. Un poquito de eso, azafrán. Le agregué un poquito y eso es lo que me le dio ese colorcito así porque la uyama no me hizo nada. Entonces ya lo que queda es, cuando ya yo termine, ¿verdad? Que tenga todo preparado, entonces le mostraré cómo estuvo quedando. Pero esto es lo único que se vale. Está, yo voy a ir con la cero, pero Bueno, mi gente, ya yo cocino. bajar un poco más de cabeza. Un platico de eso, voy a servir ahora la comida. No me vuelvo a enamorar. Yo quiero ir a la escuela. Mira, papi. Al negro, mira, papi. Es que ella es como, ella es autista, parece. Ella no habla. ¿Quién es Jessica? De Jessica la comencé. La hermanita de Andrea, la más chiquita. Ah, ok. Ella es autista, ella no habla. Y donde quiera que vaya un muchachito allá, agarrar a un muchachito ajeno por la mano. Y en una de ellas, doña, por acá me salía. Claro, venga tú con Sí, porque tú sabes que hay gente que no le gusta. Hay gente que entiende, pero hay gente que tú sabes que son vainas. Cuando te dan la policlínica, era un muchachito. Sí. Tú la viste, ¿verdad? No me vuelvo a enamorar. No, porque es que tienen que agarrar, te cogen a molestar a la gente. Presto, malcriado y apoyado. Ay, santo, ¿qué fue eso? La metalera. No, mucha gente que se pasa. Y un poco más. Ahí yo vi el cumpleaños de 10 media, ¿no? Ay, sí. Miren. Así estuvo quedando. Rico, ¿no? Pero ¿y qué es lo que suena por ahí? Dios mío. ¿Será los camiones? La metalera, David. Es la metalera. Mi amor, espérate. El niño Alay, señores, como siempre, con su hambre. Ay, sí, porque hay gente, señores, hay gente que se pasa. Una gente con un tiempo así. Y usted dice bebiendo romo. No, así no. Estaba Juanito, Guayón, bebiendo también. Igualito de que lo cristiano. A Juanito lo expulsaron de la iglesia por rey.
Aquí no vive ningún cristiano. Oye, esto que te vamos a decir que bailando el cuadrado. Juanito parece un cerdo que mataron a él otro día. Con un bajo, mira. La mamá viene hablando que reduce no se vaya. Aquí te la Tampoco está feliz. Señores, disculpen, es que esta gente son peligrosos. Son peligrosos todos. Claro, mi amor. Yo, tú sabes, yo no soy para negociante. A 125 pesitos, está baratico. 125. Ajá. Ah, pero tan barato. Señores, ya terminamos. La está aprovechando. Miren cómo quedó la sopa y el arrocito. Así que si ustedes van a comer algo en estos momentos, provechito. Y se ve, miren, no se ve. Está buena, no habla de nadie. Señores, así hemos pasado la tormenta Franklin. Le damos gracias a Dios que por aquí solamente ha caído un poco de agua. Solamente ha llovido, gracias al Señor. Esperamos que esta tormenta no haya hecho daño en otros lugares y que todos la hayan pasado así, que simplemente caiga agua y ya. Pero nosotros así que estamos, miren. Mucha agua ha caído, la madrugada pasó cayendo como una pequeña harina porque tampoco llovió duro y ahora es que el agua ha acelerado más. Ahora es que el agua está un poco más fuerte. Este yo llueve y escampa un poquito como para que el que tiene que salir a comprar algo salga. Y nosotros aquí en la casa estamos todos aquí aperruchados. Tengo a Nono ahí porque no era verdad que yo iba a sacar a Nono para allá afuera. Mentira, no me quedé aquí adentro. Ella con su TikTok. Y así mi gente que está. Mostrarle de este lado. Miren cómo está el cielo. No tiene para cuándo aclarar. Pero hay que darle gracias al Señor por todo, ¿verdad? Porque Dios es el único que sabe lo que nos manda y cómo nos lo manda. La mosca que no se quedan. Estos son ropa mojada que hay ahí. Que aquí están que el agua es con brisa. El agua es con brisa. Cuando llueve le quité el asiento de ahí. Porque cuando el agua viene, miren, se mete para acá adentro y todo nomás. Agua por un tubo y 7 llaves. Ay, Dios mío, mi gente, está negrecito. Mire, les voy a enseñar este fondo. Mire, y son las 11:15 de la mañana. Wow, Jehová. Parece que Franklin llegó. Ay, Padre amado. Bueno, mi gente. Parece que Franklin llegó. Sí. Ay, Jehová de los ejércitos, ten misericordia.
Miren, miren. Señores, los metodólogos no se equivocan. Miren, miren mi gente, miren, miren, miren. Miren, miren mi gente cómo está todo, miren. Ay, Jehová. Ay, llegó Francis. Miren, miren mi gente, miren cómo se ve esa mata ahí. Llegó Francis. Wow, Jehová. Es misericordia. Eso es lo único que nos resta, Señor, a nosotros. Pedirle a Dios que tenga misericordia de nosotros. Y que si lo que hay son pérdidas materiales, no importa, eso se repone. Pedirle a Dios que no Llegó Francis, señores. haya ninguna pérdida humana. Llegó Francis ya. Wow, Jehová. Para lo que decían que era mentira, que Francis no venía. Míralo ahí. Llegó Francis. Ay, padre. Llegó Francis. Llegó Francis ya. Miren, cómo está oscuro. Son las 11, le dije, las 11:15, 16 y parecen las 7 de la noche. Tengo a Nono ahí, lo tengo amarrado porque ahorita yo abrí la puerta y salió corriendo por ahí. Entonces lo pongo ahí, porque nada más ella que uno abre para salir corriendo. La gente, por ahí andan un grupo de gente, señores. Me avisa él. Andan un grupo de gente por ahí tomando alcohol. Porque usted sabe que la gente ahora le hiede la vida, como yo digo. La gente no se cuida. Entonces, hay que cuidarse, mi gente. Pues como usted con un mal tiempo, así como está. Y lo primero que los meteorólogos dicen es, y las autoridades, que no salgan a la calle, que permanezcan en su casa. ¿Cómo usted va a salir a la calle con una botella de romo en los bolsillos y que a bañarse, todo usted? Hay gente que no se quiere. Hay gente que no se quiere. Pero nada, cada cabeza es un mundo, ¿verdad? No todos podemos pensar iguales, porque si todos pensamos igual, entonces no sería mundo. Pero esta es la situación que estamos ahora mismo enfrentando, ¿verdad? Con esta tormenta. Mi gente, miren cómo estamos. Están los bomberos. Una mata que se cayó. Prendan los curiosos, ustedes supieron. Esa mata que cayó ahí. Miren el camión ahí. Camión de los bomberos. Pero gracias a Dios que no hizo daño. Simplemente se salió con todas estas aguas. Pero usted sabe que las autoridades están... Los vecinos no son fáciles. Ustedes saben que nada, las autoridades están al cuarto de chuleta ahí, de una vez atendiendo cualquier cosita. Gracias a Dios fue una mata de jobo. Esa mata con la brisa, ella de una vez cae. Yo no te voy a poner mi teléfono porque es muy feo. Y por ahí miren, todo lo curioso, mirando. Y los bomberos por allá. Sigo diciendo y pidiéndole a Dios que solamente sean cosas materiales. Miren a esta, miren a esta, miren a esta, miren a esta. Yo la vaina esa. ¿No quería aprender? Ay, que ellos pueden andar con vainas que no sirven, a pasar vergüenza. ¡Marta Morena! Miren, señores, cómo están los curiosos.
Eso es para TikTok, es para YouTube. Miren todos esos menores, tienen ese cuero duro. Miren. A ellos frío no. Miren a este. Porque si usted tiene frío, ¿a qué sale a bañarse? Él se está bañando en el agua lluvia con un abrigo. No, pero señor. Miren aquel, Superman. Miren esa señorita, ella tiene frío y se anda bañando, pero Dios mío. Mi gente, miren cómo está el patio, miren. Hojas. Reguero de hojas. Y nada, mis chicas y chicos, así que estamos por aquí de este lado. Espero que por donde ustedes estén se encuentren bien y que si algo ha pasado sea algo leve y que no... Miren la chancleta, porque ella pone esa chancleta para salir a mojarse en el agua lluvia. ¡Qué bien!